Dear Mr. Lonely. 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 Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Daniela, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Insukat nak ti asawak iti sabali a babae. Nuan niya ti makagapo, isungarod ti innak, isalaysay. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Daniela, dito'y drama tayo. Dear Mr. Lonely. Nay, si kamot gayam Daniela, alas 9 itirabe. Ngam apay nga imay kapayla dito'y balay. Pastor kandak ko mananang. Tapno maibagak ti makagapon no apay nga imaya. Apay hen anak ko. Naliday ka mo. Kan madlaw nga da problema. Ala, umunag ka. Sige. Urayan naklabiit dito'y sanas. Tamang isagana iti kanam. Ita tanalpas kan anangan. Mabalin ka di nga ibagam, noan niya talaga iparikot mo, anak ko. Ay, madandanaga nak iti kasta ajar mo. Nana. Naamok nga da babae ni Adrian nga asawa. Kat tinasakit. Mas pinili na ti babae na nga miti siya nga asawa na. Anya. Ay, unay matan ti asawa. Apay anaramin na ti kastakan ka. Mariribukan ako na yun, nanang. Diyan ka mo ti aramidan. Sa bagay, diyak mababalaw ni Adrian. Kasanumat ngamin, diyak maipayan iti anak. Uray pay, anak ko. Saan nga umdas arasunday ta? Tatnulukwan na ka ti asawa mo. Ala, huston day ta pa nagsangsagit mo. Saan mo abason, hindi kay maaddaan, iti anak. Anya? Nagsina kayon iti asawa, kunam Daniela, friend? Juan Vanessa. Iso apim manawak matan iti balay. Gaputa mas pinili ni Adrian ti babae na. Diyak mat kayat nga ipilit ti bagit kan ko na. No saan na kun ngay ayatan, awan mabalin ko. Ay, anyan. Kunak no nasingpat dayjay nga Adrian. Ngam babaero matgayam. Gapula ang ta saan mo ang maipaayan iti anak? Kas dikit din ti naramit na kan ka. Good morning. Adama ng dibuisit ang manager tayo. Shh! Tangiwat mo. Ang mga numangod na ka ni manager. Good morning, sir. Daniela, mapalin ka di sumaruno ka kanyang iti opisina. Adalang naskan nga bagakan ka. Sige, sir. Sumarunong ak adagos iti opisina yun. Kumusta ka? Naamuak tinaramid kan ka ti asawa. Nagalasan ti kasya kababalin na? Okay, aklat naman, sir. Kunak no may papan iti trabaho ti pagsaritaan tayo. Nga may papan matlagayam iti personal life ko. Sige, sir. Agsubli akon iti table ko. Ado pa'y ngamin dagiti nasken nga aramita. Mabit lang. Amumat, asipot pa'y iti agkadalan ta. Adan pa naggusto kan ka. Nagsina kayo mutin ka ni Adrian, saan ka di? Yeso, abalin ko mo't siguro ti agdaton kan ka. Pasensya kan, Jimwell. Ngam saan ang mabalin. Oray nagbabae ni Adrian. Diyak tupulos maaramid ti agibalas kan kwa na. Gapot na nagkariak iti Diyos iti nagkalaysa kami. Nga oray anya ti mapaspasamak. Isuntulat ta ti lalaki nga ayatak aginggat si bibiyakak.
Postula ang ti inaramid mo, friend. Sana rumbang ti kayat ni Jemuel ang mapasamak. Talaga mo ta saan nakaasardangan dayjay at tao ah. Ay, wan nga rod, friend. Ipilit na latatag daton kanyak. Ay, uray pinasaktan nak ni Adrian. Jak to pulos maaramid tag lalaki, friend. Kan mamati nga iti may sangal daw. Agsubling tumatlaang ni Adrian kanyak. Biliba ka talaga kan ka, friend. Agasam, sinaktan na ka lang nga ti asawam. Ngam na pudno latta ti panagayat mo kan kuana. Kan, suot-suot mo pailaang ti wedding ring niyo. Dahito asing-sing ti simbolo ti ayan-ayat mi iti tunggal may sa iti asawa. Kanya kayat ti agbasol iti Diyos, friend. Nubilang tauman nugutak iti pagayatan ni Jemuel. Sigurado asa anak tumatla ang ananaksak. Gaputa tong palbiag ama konsensya no agibalasak iti asawa. Danila, anak. Ang ba dito'y balaytay? Sapulan na ka. Ha? Asino day jay tatang? Kan anya kanu ti gagara na kanya? Ay, awan ba't imbaga na gagara na? Ang mailasin ko ti ropa na. Tay sa magkaadalam iti kulihiyaw. Gaputa din nakamauray. Inyawat na latan ti kek. Ingkabil mo ni nanang mo, Jeref. Ni Jemuel day jay tatang. Ti manager ito opisina apag trabaho. Naamon na nagsina kami kini Adrian. Isa day jay. Kaya't natin ang tatan kanya. Ay, balagan ka anak ka. Sana gaputa linuko na kati asawam. Kita gibales kamutay. Laglagi pa managkarika. Iti sangwanan ti altar. Anilang Adrian, ti ayatam agigat igana. Wan tatang, amok dayta. Di kayagdanan. Tadyak tumaaramid ti agibalas kini Adrian. Kan kasaritak tumanan ni Jemuel. Taibagak kan kwa na asardengan nakon apagdatunan. Kung nagtumot namin nakasapulan nagtumatlaan, Daniela. Anya ngay, sungbatam ka din, ti idat-daton ko ngayon. Saan? Iso akayat ka akasarita. Taibagak kan kaasardengan nakon, Jemuel. Imbaga ni tatang anapan ka iji balay di kalman. Kat adapay awit mo akik. Ulit-ulitak dayto nga ibagakan ka, Jemuel. Iti kaano man, di kan tupulos maayat. Nang runa ita taaddan asawa. Pakipod ka man niya. Di ka pa'y katagyaman, taadda ka na pudno nga agayat kan ka. Namnamaham ka di asublian na kapay ti asawa. Kaya't sigurado mo't adi na kan ay-ayatin. Tadi mo kat nga rod maipaayan iti anak. Nangag ko itay, dagiti imbagbagakan ka ni manager, friend. Ay, talaga anagalas, ti kababalin dagi at tao. Ay na, nagmayat kat kuman atong paen. Ay na, bay amon, friend. Awan matla ti maganab mo no tutupam ti kas di aklase ti tao. Ngam saan arumbang ti kas di nga ibagbaganakan ka? Ay, maikat ko maiti posisyon na. Tapno mapukaw ti kinalastog na. Ay na, bay amon ko nakmat. Agay blood ka manon. Ay, naku. Alang, trabaho takitin. Tani, ado pa'y dagiti report anas ken ang mailabtas. Ay, nalaos ti bannog ko itangal daw ha. Kaslakayat ko pa'y kit din ti maturog itinasapa. Ay, kasanumat ngamin, kat nagsasaruno ti rabi anagpuyat ka, anak ko. Ngagpaisaw, anak ka. Ay, di mo na itagtrabaho. Mga nagsakit ka, no ka na yun, nakastater aramida, ha? Di kayag danag, tatang, nanang, sa anak nagsakit. Ken may sa, kabailak magkatibagi. Nagimasan ti masaysayop ko asidaan. Apay anak ko, nalipatam ka din. Kat no kasangay mo ita. Ha? Wan nagpaisuan niya. Ay na, nalipatak matantipet sa ita nanang.
sakbayabangan tayo. Awagam ti bispren mo ni Vanessa. Iti kasta, makaumay mo dito'y balay. Awagam mo. Happy birthday, my beautiful friend. Oh, at iti sagot ko kan ka. Sigurado ang magustuhan da ito'y. Thank you, BFF. Anya ngay matilinaon da ito arigalom. Bag. Tinabayagan akayat mo agatangan. Iso na laang tanangin at ipresyo na. Para kan ka. Iso aday ta. Rinigalwan ka laangan. Ay na, thank you, friend. Ay, kamaudyanan na. Addan ka barbaro abag nga usara. Makit-kitak manan tiladawan ni kini Adrian, idi nagkalaysa kami. Tunggal makit-kitak dagito'y aladawan. Sumkan itilagip ko dagiti naragsak agon daw ay mi kasagasawa. Kumusta nga tamatan ni Adrian? Tinasayahan. Awagak iti cellphone number na. Hindi man, Adrian, ti umawawag iti cellphone ko. Hello, Adrian? Hello, Daniela. Ang yaman nagtasin nung balatan ti awag ko. Adrian. Ne. Ano tinapasamak? Apay nga agsangsangit ka. Adrian. Anya, makisinara kay ti asawa mo, Nam Daniela. Wantatang, kaya't ko amaurnos ti amin kada kami iti asawa. Ngem anak ko, kasano nulukwan na ka man ti asawam, ket sublyan na ti babae na. Nagkarikanyak ni Adrian, nanang. Nakunana ang nagsinadan iti babae na. Gaputan na duktalan na anak isinobyan ti babae iti sigod akayan ayat na. Iso nga awanin ti pagdanagan nyo, nanang. Tatang, gaputa mamati ak ngagbalbaliwan ti asawa. Daniela, agyaman ak ta nakita tangtlangan. Kailiw ka una yan. Uray siya, Adrian. Kailiw ka una yan. Pakawanan na. Doon sukat ka iti sa bali a babae. Kunak namin, doag balinak ang naragsak. Gaputa kabalan nak nga ipayan iti anak. Ang lino ko nak matlagayan ti babae. Nabayagan ang napakawan ka, Adrian. Amom ka di nga inururay ko da ito yagundaway. Tapno makita kan makasarita ka manan. Ikarit, Daniela. Agbalbaliw akon. Japon ulitin pa ti inaramid ko. Nanang, tatang. Amok akaguradak. Gapo iti inaramid ko kan ni Daniela ang anak yo. Mamati kayo man saan. Nagbabawya akong dagiti inaramid ko. Isungay mayak. Gaputa kayat ko ti agkid daw iti pamakawan kada kayo. Iti panang pasakit ko iti anak yo. Talaga ka dayan na po na ti panagbalbali mo, Adrian. Mga nulitin tumanan ti inaramid mo. Amom, Adrian. No isukat mo to matlaang ni Daniela nga anak may. Nasaysaya at no saan mon asublan pa'y. Gaputa di mi kayat ang masakitan tumanan ti anak may. Nanang, nagbalbaliwan ti asawa. Kan ipasigurado kada kayo. Saanin ang maulit ti napasamak idi. Talagamot ang naragsak ka itan, friend. Kasanumot ngamin, at ada pumimpintas ka. One friend, talaga naragsak ka. Gaputa awanin ti parikot mi iti asawa. Naaklonan ni Adrian, at talaga saan kami ang maadaan iti anak. Nasaya ata naaklonan day tabanag. Kan ore awan anak yo, at least naragsak kayo latta. Aywan gayang friend, damak ko. Ag-resign ka nun ni Jemuel iti kumpanya. Apay ka nun?
Plano na kano ti agabroad. Iti kasta, malipatan nan ti panagayat na ka. Kasta mo ti istorya kanyak ti maysa abarkada na. Happy anniversary, Daniela, my love. Happy anniversary to, love. Aging gaita. Kasladyak pa'y lamamati ana urnusan ti aming kadata. Uray siya ka. Kunak idi, no saan na kun mapakawan, gapu iti nagbasulakan ka. Ket, agyamanak, iti may kadwa agundaway nga impaay mo kanyak. Agyamanak, Daniela. Oo, unay matanday tapan ng arakot mo kanyak. Kaslakit din mapukawak iti sibay mo. I love you, Daniela. Katjak kayaten nga agsinatapay. I love you too, Adrian. Ikarik, si kantulat tati ayatat. Aging ga iti maudi nga angas ko. Nupay saan kami anaadaan iti anak kini Adrian. Naragsak kami latta, Mr. Lonely. Ket pagyamanan mi una iti Diyos, gaputa nalasatan mi iti panubok iti biyag mi nga agasawa. Aging galangan dito iti pakasaritaak. Tuy pagayam mo, Daniela. Daniela, pagayam ko, agyaman ak iti panangibinglay mo iti pakasaritaam. Nasaya at met, tanapakawan mo ti asawam, ket inikam iti may kadwa agundaway. Ken nasaya at met, tasaan mo anaaramid tinagibales, idi insukat na ka, iti sabali a babae. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan ni Daniela, adinan inlanad ti address na. Tampok dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Dea Yap. Kan iti madireksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Mark Molag. Musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tingkay parang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely, naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita kat impatulod. Ti pagayam ang nagpailingad itinagan Amara at taga-probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Sandak akay kayat dagiti dadakkel ko, gaputa nakapoy kanuti ulok iti pagadalan. Ket daytoy ti gapuna, anak ya asawa ak, anasapa. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Mara, dito'y drama tayo, Dear Mr. Lonely. Tangay nakapoy mutlaang ti utak mo iti pagadalan. Saan kan ngagtuloy iti kolehiyo? Dagiti latan kakabsat mo ti agadal. Tulungan na kamay kinitatang mo iti talaw. Wan ananaw, basta ti kunayo. Ngam namabalin ko ma. Kaya't kumati makaadal. Ay, agsaysayang ka lang iti kwarta. Agtrabaho kalatan iti talaw. Makatulong kapay kada kami kinitatang mo. Sige, nana. No kastati ko na yun. Mabayag ka di pa ang kaluto ka? Nagpaglakit din nga gargaro da ito yata. Maladawak to iti umuna klasik. Mabiitin da ito, Manong Paulo. Itay pa nga ibagbaga mamabiit. Aging ga ita, di ka pa'y nakaluto. Pasensyakan. Mara, naplansyam ka din ti uniform ko? Isa ron to pala ang ngaramidan, Manong Vanessa. Inunak ngamin tinagluto. Awan pa'y serving nga dagiti balay. Darasang ngamin ti angkunaya. Maladaw kaming gapukan ka. Wan manang, pasensya kayon. Nagbayag kan aya asim maruno dito'y uma. Anya pa'y ngay ti matrabaho no kasta ka akadayaw. Ado pa'y ngamin tinaramit ko, nana. Trabaho mo't amin iti balay. Ulos mo't adidak tulungan damanang kun manong. Kahit anya ngay nga raw, di ka nagreklamo. Tano nalain ka kumamat iti pagadalan, di agadal ka kuma. Iso nga anusam no anya dagiti trabahom ita. Tano makaadal to dagiti kakabsat mo, pakairanudam to mo lang ita. Kun
Ngam kasano ak mo tinanang. Anya mo ti agur-uray ana imbag agasat para kanya. No di tuyak latan away. Mangnamnama ang tulatan ka nagiti kakabsat ko. Nagadupay laasaom. Tulungan nakit din nga agaik. Kat nabaran ti darang tinay. Malaman Mara. Nga malabsan ka pala nga agagaik dito ka maisan nyo. Saan ka kadipay nga agawid? Si kamad gayam manong mak. Madamdaman ton nga agawid ak. May mayat nga minti agaik no kasto yung amalaman. Tapres ko. Agmay may saka ka di? Kadbak itay ninanang ko. Ngam imunan ang nagawin, taagluto iti pangrabyan mi. Madamag ko laeng. Apayasan ka mat nga agadal. Kat agad-adal mat dagiti do akakabsat mo. Saan dak akayat apagadalan, tanakapsot ka no ti ulo. Kasta ka di? Ala, tulungan kan nga gaik, ading. Ha? Takayat ko pa'y timakis istoryaken ka. Agawid akton, inton agawid ka. Tagkuyog tan nga agawid. Oh, si kamad gaya manong mak. Ada ka di bagan? Umay kayo ikan iti pangramanan niyo dito'y nakalapak nga ikan. Kasta ka di? Umunag ka Kan nagtugaw ka. Kan amano kayat mo tiyag kape. Ay, alaman nga rod ading ko. Ayan gayam natatang kan nanang mo. Ni nanang, nakitsenda. Kat ni tatang, nasapaan na pan iji talon. Sumaron no ak inton madamdama. No makadalusak dito'y balay. Ay, nasayat met. At dangamin kayat ko nga ibagakin ka, ading. Anya ka di dayta? Sapay ko ma. Tadi ka agungat iti dayto nga ibagak. Mabalin ka diti agdaton kan ka? Ha? Nulakit di tasong batan nak. Ikasar ka adagos. Kat agbalin ka aray na iti pagtaenak. Sana kasla dito'y balayo. Pinagbalinda ka mat na nakatulong. Ala na, umanugot ka kumanading. Panunutat pa'y anaimbag. Ni makmat dyan aggapo dito'y balay, anak. Wan, tatang. Agar-aram kadikan ka. Wan, tatang. Nusyak tisi ka. Sungbata maun. Nasingpot ni Mak. Uray adayo nga inaunang msika. Adda masakbayam kenkwana. Tanalawa ti dagana. Kain maitan na ti masapsapol mo. Nang runa. Kat saan nakakayat apagadalan ti inam. Imbagpay kada kayo, tanasingpot kayo kanyak, tatang. Ngamnin anang, nauyong kanyak. Nakulaapan laang ti panunot ti inam. Gaputan alaing dagiti kakabsat mo iti pagadalan. Angam sika, saan? Angam no para kanyak. Sika, ti kasingpatan nga anak ko. Dayta tiga po nang aramidin dakmat na nakatulong. Ay, ba siya anak nga rod ka. Isu ano mabalain. Ni Mak ti pakiasawaam. Ta sigurado, mayat po ti kasasaan mo kankwana. Angam no saan mo akayat, saan ka apilitain. Saan abalik? Tasikan to ti agtawid, kadagi ti talon, kan uma ama panawan may. Amok ngagmay-may saka manan dito'y uma. Isong gagarak ti lumabas dito'y. Takayat ka at tulungan. Kan kayat ko adamagan. No manugot kan iti ibagbagak. Kwa. Kasanan no saan akayat ni nanang ang makiasawa Awan ton ti katulungan na ije balay. Awan mo't nga rod mo trabaho dagiti kakabsat ko. Adakan iti husto nga idad, Mara. Katbay amot nga agtrabaho dagiti kakabsat mo Sana jay mang namnamalakan ka ter aramidan da. Sige nga rod. Umanugot akon iti ibagbagam. Ha? Ay na. Nasayat nga rod no kasta. Ala, ibagam ka dananang kantatang mo. Tadumanon kamin. Tapag sasaritaan tayon ti kalay sata. Nagawan kat nga utang mon anaimbag anakam. Kayat mo ti makaliklik iti trabaho. Iso akayat mon ti makiasawa.
Saan mat nga iti kasta, nanang? Kan may sa, masapol ang masursuro dagiti kakabsat ko ti agtrabaho. Kan anak dakmat, nanang. Saan dak nga inyanak? Tapno pagbalinendak laang akatulong yo. Ay bastos ka nga inanak. Sungba-sungbatan nakitaan. Hustaw ti anak mo. Sa anak laang agtagtagare, tadyak kayat tirire. Hangam no saan mo akayat apagadalan ni Mara. Bayam nga agdesisyon para iti bagina. Palubos am amakiasawa no isot ti kayat na. Bayam dagiti dadumang anak mo. Taisudan ti aglaba, ken agluto iti kananda. Sige, palubusan ka makiasawa. Ngam saan kan adumapaw dito'y balay. Saan kan akayat amakita. Laksidan kan nga anak tanasukir ka. Nalpasan ti kalay sata. Kat talaga asaan adimar ay ni nanang. Ni tatang laang ti ingmay. Bayamlatan ni nanang mo. Dumteng tumatla ang ti panawen, amaawatan na ka. Sapay ko mata malawlawagan mati panunot ni nanang. Uray pupuutam ti kunak. Maawatan na kan tumatla ang ni nanang mo. Kumusta kayo, tatang? Mailiwa kada kayo. Ngam saan ko mo't amabalin ti mapan iji balay. Uray siya, anak ko. Ay na, mailiwak matkan ka. Iswa siya kung timay dito'y balayaw. Kain, kailiw ko matkan dagiti luto. Dito'y kayo na mangal daw, tatang. Ada nakalapan ti asawa. Ipaksiw ko. Tadayjay ti pangaldawan tayo. Ay na, nagsaya atay. Sige, dito yakon ang mangal daw. Ay, kahit, kumusta kayo nga iti asawa, ama? Nasingpat ka di matlaang. Sa anak nga agbabawi anak ki asawa kinkwana, tatang. Saan nakakayat a pagtrabahon iti uma? Kabaulan na kano ti mangtangdan iti agtrabaho iti uma? Trabaho lang iti unang ti balay ti trabaho. Hustaw, ti kunak iday. Anasaya at to tibiyag mau, no ni mak ti pakiasawaam. Kat, kumusta mat dananang? Kandag iti kakabsat ko. Ay, dayjay, sanda nga agkikinaawatan. Kat isuda matla ti agbibinog kaw Ang pumanpanaw no kasi ang adda sanda pagkikinaawatan. Nasaya at nagawit kan, Mak. Adda ka di baga tinapintas nga asawa? Masikugakon. Ha? Agpaiso? Ay na, pinaragsaknak iti daytang impadamag mo. Kamaudyanan na, may sakton nga ama. Kaya't ko kumamot nga ipakamo kadananang kantatang. Nga maging gaita, nasakit pa'y laang tinakam ni nanang kanya. Saan kang narod nga agliday ang mga nuan niya ti mapasamak itin inawam. No kayat mo, kaduan ka. Mapantay di balayo, tay pakamuta ang masikugkan. Bareng maragsakan ni nanang mo, amadanton iti apo, kat mapakawan na ka. Sige man nga rod, Mak. Katagyaman akan ka, iti kinasingpat mo nga asawa. Gaputa na singpat kamat nga asawa. O sige nga rod, dito yung kapalaan. Tayo nakman mangkita iti mabalintang isang pat iti balayo. Sino tinagko na ang mabalin mo ti agawid dito'y balay? Nanang, mailiwak unayan kada kayo. Kan kayat ko lang nga ipakam ang masikogakon. Adanton apoyo. Awan bibiyang ka. Awan anak ko asukir. Ita tamasikogkan. Mapadasam met ti maadaan to iti anak amang sukir kan ka. Nanang, kaano da ka di ang mapakawan? Saan kanto ang mapakawan? Iso asaan mon anam namaan adumteng dayta. Ala, ayabamon ti asawam tagawid kayo. Kan saan kayon taon ngagpakpakita kanyak? Sadot ka nga inanak. Talaga anatangkan ti puso ni nanang, tatang. Talaga asaan nak ang mapakawan?
Bay amlatan ni nanang mo. San abale? Taada akmat ang makauawat kan ka. Bay amon jay inam. Tamaka amiris tumatlaan. Nasakit la tinakam na. Tawan kan nga ibabaon na. Urayik ang mapasamak dayta, tatang. Inton maipasngay ko ti umunang nga apuyo. Agawid ak tumanan. Bareng maayayo no makita na ti apo ko na. Ay katuon na anak ka o. Awan papanan na. No di may ayon tumatlaan ni nanang yaw. Oh, kita am ti anak ta o. Nagwapo ang maladaga. Asino nga tati kaing ingas na kadata? Saan pa'y amalasin? Takaipaspas ngay pa'y laeng. Sa bagay. Kat, kumusta matirik na ngay? Narigatan ka kadi anagpas ngay? Talaga anarigat yagpas ngay. Nang runa, kat agdadamo ak nga ganak. Ala, agbati kayo pa'y laeng iti anak ta dito ospital. Tainak gumatang iti kanam. Kanda dumapay ka sa pulam ditoy. Mada problema, awagan na kadagos, ha? Sige, ngamsaan ka ko ba nga agbaybayag, ha? Wen, di ka madanagan. Mabiitak lang. Ay na, nagwapo lakit din to'y apo kok aya. Ay na, karupropak samay. Tatang, talaga ka di asaan nyo anayaban ni nanang amang bisita kanya? Ay, diyak kayatan apilitan ti inam. Di namag ko no kayat nati sumurot. Di namat kayat. Amo manakaw. Panagkita ket nakaamirisan ti inam. Takanayon ko ang masiputan anaunag ti pampanunutan na. Inton makapapigsaak, tatang. Umayak to agpasyar iti balay. Saan nak namin apalubusan ti asawak? Tanaskan ka nung agtanggadak pay. Ay katuan anak ka o. Tanarigatan, numabignat ka. Agyaman na, tanak ka umay ka anak ko. Kayat ko ti agkid daw iti pambakawan kan ka. Sakbay nga ipulang ko ti bulod ko agya. Anya ka din ti bagbagayo, nanang. Agpaagas kayo. Ita ka di pa'y nga adan apo ko yun. Mababainak kan ka anak ko. Dagiti kakabsat mo, di dakpay maasikaso. Sana bali, nanang. Adaak dito'y ang mga sikaso kada kayo. Or orayak laang ti pamakawan nyo kanyak. Siyak ti rumba nga agkid daw iti pamakawan, anak ko. Napakawan kayo, nanang. Idi pa'y laang. Kat agpaagas kayo, para dito'y apo ko yun. Siyak laim pagaro. Asi kagayam nga anak ko, ti katanukan iti panagpuspuso. Uray ibagbagak iti, anak kaapoy iti utag mo. Impaagas mi ni nanang ko, Mr. Lonely. Ket ita, iti anak ko, abu maubawi. Makitak tinalaos, apanang ipatag na, iti apo ko na. Aging galaangin dito, iti pakasaritaak. To'y pagayam mo, Mara. Mara pagayam ko, agyaman ak iti daytoy apakasaritaam. Ket saludo aken ka. Gapu ta saan ka ang nagimula iti sakit tinakam, iti inam. Ala, itultuloy mo ti agbalin ang nasayaat nga anak. Tati nasayaat nga anak, paraburan ti apo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Mara. Iti probinsya ti La Union. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely, naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita kat impatulod. Ti pagaman nagpailinged itinagan as Cyrus
Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Ay ayatek ni Mia, ket isu ti babae anang ibukbukak itinapudno a panagayat ko. Ngem dimteng ti tiyempo, anariknak, anapukawen ti panagayat ko ken kuana. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Cyrus. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Amom ka di, nakaragragsakak ina, Cyrus. Tatay. Siyempre, umadaning ti graduation tayo. Nakaragragsakak, gaputa agradwar tamatan. Kasta akmat, nakaragragsakak, gaputa agiddan ta nga agradwar. Kat agiddan tan tumanen, nga agbirok iti panggidanta. Wala. Kalpasan na, agkalay sa tan tumatan. Ha? Sika talaga. Puno mat. Dahil tati arapaap ko, sipod pay. Di maikalay saka. Agyaman ak unay, Cyrus. Gapot na saan lataan nagbaliw ti panagayat mo kanya. Nga uray na bayagtan nga agayan-ayat. Saan to apulos, Mia? Congratulations, Cyrus, anak ko. Kan kastamatan kan ka, Mia balasan ko. Agyaman ak unay, nanang. Thank you, auntie. Maragsakan ak unay para kada kayo atwa. Agyaman ak manananay. Agata, picture tayo man. Saan ko ang nadanon da ito No saan aga po kada kayo? Awan anyaman ha, anak ko. Obligasyon ko kas ina apagadalan ka. Kat pagyaman ako na'y gaputa inggaad mo ti panagadal mo. Congratulations, Pari Cyrus. Mia. Thank you, Marco. Agyaman kami, pare. Kaya congrats mat kada kayo kan Melissa. Agyaman kami, pare. Mako na kada ito, yan ti kararagsakan nga aldaw para kada tayo. Finally, nalpasan ti amin arigat tayo. Kasi estudyante. Wan nga rod, friend. Kamaudyanan na, makaina natay matan. Ita, ta nakagraduar kan ading ko. Anya ti plano? Mangsapulak iti pagtrabawak, manong. Ha? Dahil tati nagsaritaan mi kan Mia. Manggad kami pailaang. Tapno addan to aramatan mi, inton ag-board exam kami. Ay, nasayaat no kasta. Ay, tulungam at tabagin. Di kamat matulungan. Gaputa dapay gas-gastusak. Ayos lang. Maawatak. Kan may sa, dakal tinaitulong yung kanyak. Idi agad dadalak pailaang. Ay, agyaman nakading ko. Gapo, tama nakaawat ka. At the good news ko ken ka, Cyrus. Anya dayta, ibagamon. Naawat ak maminan iti trabaho. Kasta? Congrats, ah. Thank you. Ay na, makatrabaho ak matnaangan. Ayun gayam, kumusta mo tinggi trabaho ang nagaplayam? Ay, awan pa nga ron awag ti HR da. Isulangan ti urayak. Di ka madanagan. Umawag to day jay. Ay, naimbag kayo pare. At tatagos na biro kanyo na trabaho yo. Uwan nga ron pare. Naimbag lakit din ah. Kalpasan ti sumagmamanong aldaw ang naawat ni Mia iti trabaho. Naawat akmatan iti nagaplayak. Da kami ka ni Melissa. Awan pa'y trabaho mi. Di kay mapukawan iti namnama pare. Addan tulat ta. Kasta akmat, hindi ka apply ko pa'y laeng. Ngam kalpasan ti manong aldaw. Naawat akmat laeng. Sapay la ko mga ruta kasta pare. Un pare. Anus laeng. Hello, Mia. Hello, Cyrus. Itayang pa'y nga gurukuray kan ka. Saan nakadiasok ko na nila? Pasensya ka na. Saan ka masukon ita? Ano samlaan ti ag-commute? Anya? Saan ka gayong ama ka umay? Imbagam kumaa itaypay. Tapno sa anak ana gurukuray. Unay kamutan, Cyrus. Nasip nga tanakon ka po iti panangurukuray ko kan ka. Ala, Houston.
Agawid kan. Bye. Nangigkuti pa nagsarita yu itay iti kayan ayat mo iti cellphone. Apay kasi matati pa nakisaritam ka ni Mia. Ha? Apay, ada ka di parikot yo? Kwa, awan parikot mi. Iso na lang ta... Tanya? Panagriknak namin. Tas saan ko nga interesado kan kwa na. Ha? Diyak mo. Ngam kinapudno na. Dahil tati marikriknak. Panagriknak pa yan. Kat napukawan ti panagayat ko kan kwa na. Anya? Hoy! Amum ka di dagitang ibagbagam, Cyrus? Sa anak nga gang angawa. Pudno ti marikriknak. Diyak mo no apay akas to'y. Ay, ti ko namkit ni. Amang ano da sa bali at chicks mo. Iso akas ta ti bagbagam. Anya ka matin? Nakasingsingpot di kaayan-ayat mo. Kasta kitin ti raramidam. Awan sa bali a babae iti biyag ko. Ni Mia lang ti inayatan kan impatag ko iti kasta unay. Ngamdiyak mo no apay akas to'y ti marikriknak. Awanan pa nagayat ko kan kwa na. Anya ti ko nang pare? Napukawan ti panagayat mo kini Mia? Ay sus, apay ngay? Pare, dahi tatipon mo. Panagkunak, awan mo ti parikot iti relasyon nyo, saan ka di? Ha? Nasingpat-mat ni Mia. Kan may sa innam atawanan nga agayan ayat kayo. Sa ita, kastakit din ti ibagam. Awan maaramidak, pare. Napukawan ti panagayat ko kan kwa na. Diyak kayat asaktan tirik nana. Ngam talaga aday tati marikriknak. Saan akong nga interesado, iti anyaman ama ipapan kan kwa na. Ay, diyak amukin ka pare. Ngam ti may balakad ko. Kasaritam anaimbag ti kaayan ayat mo. Saan akasta? Abas talatan liklikam. Apay ngay may kadito'y balay. Imaya, gaputa pulos mat adi mo sungbatan dagiti awag ken text ko kan ka. Pasensya ka kuman. Awan ngamin ganas ko amang basa kadagiti text mo. Ken mansungbat kadagiti awag mo. Anya? Mia, pakawan na kuma. Ngam na po kawan ti panagayat ko kan ka. Anya ka din dahi tangay bagbagam, Cyrus. Kalpasan ti manu atawan. Kastoy ti ibagam kanyak. Anya ka di ti parikot mo. Ibagam kumatag no ammo. Awan parikot ko. Diyak mo. Basta narik naklatan, naawanan panagayat ko kan ka. Apay. Adda ka din sa bali a babae itibiyag mo. Iso akin lang at latan ti panagbaliw mo kanya. Kasta ka di. Saan? Awan sa bali a babae iti biyag ko. Patyan na kuma. Anya nga ro ti makagapo. Diyak mo. Basta na po kawan ti panagayat ko kan ka, Mia. Sapay la kuma, tanalawag kan ka dayta. Kan sapay la kuma, tamaawatam. Pare, imay ni Mia ije balay di kalman. Kastao na aliday na. Ha? Apag isumat nga imay ni Melissa. Iso nga ije daan nagsarita. Kasta ka di. Pare, talaga ka di ngawan ti panggap mo amang urnos ti amin kada kayo? Mabalin ka di, pare. Sana day tat ti pagsaritaan ta. Makaumang aminan. Imbagak maten. Anapukawan ti panagayat ko kan kwa na. Napukawan. Kan may isa. Nagsarita kami. Naibagakon kan kwa na ti amin. Adda kan kwa na. No saan amaklon. Basta siyak. Awanan ti panagayat ko kan kwa na. Iswa gusto ko man, pare. Saan tan apagsaritaan day ta? Tama ka uma. Oh, apaya kasta tila nga manakaw. Addan sakit ti parikot mo. Ibagam no anyaman ti parikot mo. Adda ka di parikot mo, ije pagtrab-trabahwam. Unaw.
pampanunutan ni Mia, nanan. Anya, taapay ni Mia. Diyak mo. Diyak maawatan ti marikritnak. Nasaktanak. Hindi na amuak. Nga addan sa bali alalaki iti biyak na. Anya ka din dayta nga ibagbakam. Kunak man no na po kawan ti panagayat mo kankwana. Nagbidutak nanan. Naamiris ko matlaeng. Ngayayat at pailaang ni Mia aging gaita. Anya, ay, di ka maawatan anak ko. Idi imbaga masaan mo ngayayatan. Kasta unay apakpakaasin akan ka. Tapno lang agtalinaad tinasaya at alin ng inyo. Nga manyat inaramid mo. Di mo pinanunot dagiti agkakasakit asao nga insawang mo kankwana. Sa ita, kastakit din tibagam. Patsyek na. Ngaging gaita, katayayat nakpailaan ni Mia. Das ka na makasaritak iti kabiitan a panawan. Diyak lakid di itulog, nga isukat nak iti dayjay alalaki. Nasayat may ka dito'y balay, pare. Domingo ita. Awan marami di balay. Isungay mayak. Katwa na. At least dito'y tapresko ti angin dito'y kubo. Nagmayat agtambay dito'y. Nukasto'y anabara ti panawan. Huwag nga rod pare. Sana kaslay di balay. Nagbara. Awan gayam. Ang mga nalipatam. Kasangay ko inton Merkules. May kang umaya. Ni. Huwag gayaman niya. Nalipatak maten. Ado siguro ti pampanunutam Isungauray kasangay ko kat malipatam maten. Wano, ni Mia ti pampanunutam. Di kagdanag. Umay dayjay. Ha? Inawis ko ni Mia nga umay inton kasangay ko. Iso nga umay ka nga umay. Ne, nagninamatan da ito'y arak ngayong pasangom, pare. Huwan pare. Sana bale. Sagpaminsan laeng may. Sabagay. Hi, Cyrus. Oh. Mia. Kumusta? Manumatan ang bulan asaan ta nagkita kan nagkinumusta. Mabita nga. Inakitaan na kitid na mabisitak. Agsalsarita kayo lang dito eh. Okay, Marco. Kumusta ka ten, Mia? At nadaping mintas ka. Si kakit di, Mat. Saan, Mat? Sakto lang. Kasta talaga. The more it hurts, the more we shine. Saan na mabalin abaybay antibagi gapula ang iti break up. Mia. Mala, uminom kayo. Agur-uray da Melissa kindagiti gagayam mi. Adamot pagsasangwan mi ije unag. Enjoy! Kaya't ko akasarita ni Mia. Ngam, inunaan naktibain, pare. Kanya kamatin, pare. Apay ko mga agbain ka. Ket kaayan ayat mo ni Mia. Uwan, pare. Diyak mo, nuaging gaita. Ket siyak pailaan ti ayatan na. Nang runa. Ket adan sa bali alalaki nga agdatdaton kankwana. Dayta, jay bagbagakan kay di. Apanunutam anay imbag no anya ti aramidem. Nupod nung awanan ti panagayat mo kankwana. Imbagam idi nga awanan. Sa ita, pagbabawyam matlaang. Ala, gundawayam kitdi, ta nagkita kayo manen. Saan ko mga umay ni Mia, ngam pinilit ni Melissa. Iso no adda kayat mo nga ibagakan kwa na. Ibagamon. Agawid ka din, Mia. Uwan, agawid ako magtan. Adda ngamin napatag-apag nakinton bigat. Iso asaan ang mabalin nga agpuyatak itikas na unay. Kasta ka di. Itulod ka langan. Rabi iuna yan. Kat narigat ti agura iti pagluganan, iti kastoy nga oras. Agyaman naklangan, Cyrus. Adda ngamin ni Ryan. Dayjay, lugan na dayjay. Imbagak ngamin asukunan nak iso nga imay. Anya, iso ka diti nang isukatang kanyak. Anya ka din dahit ang ibagbagam, Cyrus. Awan panawan ko apagsaritaan dagita abanan. O sige, nakon. Kat agan-anad ka mat iti panagawid mo.
Aping may ka dito'y balay. Anya pila ang tinaskan nga ibagam kanya. Kaya't kakasarita. Tunggal mapanak iti pagtrab-trabahwam. Kanayon akadwam day di araya. Isungawan gundaway ko, ama kisaritagan ka. Anya? Pakawanan na ko, ma. Mia. Kadang iti nagpasulakan ka. Naamiris ko ita. Anapatag ka kanya. Ay ayatan kami ya. Nuan yaman dagiti imparparik na kidigan ka. Libatan ko man. Kunak ini, no napukaw ti panagayat ko kan ka. Ngam nagbidutak. Anya? Wow, Cyrus. Mangmangag mo ka di day ta ibagbagam. No amumla kumano kasano kasakit timparik nam idi kanya. Idi imbagam anapukawan ti panagayat mo kanya. Inaramid ko ti amin. Gaputa masayangan nak iti manuatawan a relasyon ta. Ngamsi ka. Anyat inaramid mo. Mia. Sayta. No agsao ka. Kaslaawan ken kadagijay nga inararamid mo. Tapno amon. Manuabulan tinapalabas sakbay anak ka move on ang kan ka. Nagrigat tiyag move on, Cyrus. Para kanya, isunti kalidayan apasamak itibiyag ko. Mia, pakawanan na ko, ma. Wan, napakawan kan, idi pala. Ngam no iti panag ko na. Kat ikan kapay iti may kaduagon taway. Siyak ti pakawanan. Gaputa saan kon ang maitagkan ka na ita. Napukawan ti panagayat ko kan ka, Cyrus. Awan na aramidak iti dayda agundaway, Mr. Lonely, nagsakit. Kanjak maaklon at ibabae nga ay ayatek, kat adamaten sa bali nga ay ayaten na. Nagbidutak iti nariknak, apanagkunak ket napukawan ti panagayat ko kenkwana. Ngem naladawan ti amin, idi maamiris ko, nga isugayam ti pudno nga ay ayatek. Daytoy man ti pakasaritaak, to'y pagayam mo, Cyrus. Cyrus, pagayam ko agyaman ak iti daytoy apakasaritaam. Leksyon para ken kadayta, ken kadagiti daduma dita, asaan arumbang agdarasudos tayo, iti desisyon tayo. Tapno awan ti pagbabawyan, iti udi na. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailinga di tinaga na Cyrus, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Don Abel Aran, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay, naimbag nga oras kada kayo amin.